Kuv tus muam, kuv xav paub tas yog vim li cas es mej nyob puag sawv tom phob plab mej xom kiag los dleb li dleb los mej pheej phab yam yuav tuaj zas taag zas thab, yog vim li cas os? Vim yog tas kev haus yeeb nuav yog yug thum yeeb nuav, yog tas tug tuab neeg kws coj yuav tsum yog has lug zoo zoo lub sab ntev ntev, luas tseem haus haus yeeb luas tuaj koj muab tshuaj rua luas haus los koj phab yaj has lug zoo zoo, has lug sab ntev ntev, koj pub luas nyob ib ntus es luas taug luas le mas mam ua tej nyuag dlaag num swb swb mas luas has xaav tuaj, ho yog tas luas moog nyob num tswv, num tswv kev npaa qhab xwb mas luas tsi xaav nyob. Nim nuav mas tuaj nyob nuav yog koj ua lub sab ntev ntev, lu lug zoo zoo has rua luas, es dleb dleb los luas yeej vim hnov tias koj has lug zoo zoo luas xaav le xaav tuaj. Tsi yog le caag, yog qhov kws koj lub sab has lug zoo zoo rua luas lub sab ntev ntev. Tuab neeg tes chim chim sab los koj has lug zoo zoo tes nwg lub sab tub zoo lawm na, huam huam yeeb na, yeeb yej yej le luas tug kheej los koj has lug zoo zoo tes yaam le kws tug mob tub zoo lawm, ho yog has lug tsi zoo lawm no tes chim sab tuaj. Thaum kws huam yeeb ntawd lub sab kub kub le, tsi xaav ua tuab neeg zoo le, kom koj has lug zoo zoo mas puab zoo zoo sab mas puab has le xaav tuaj. Ib qho mas yog xaav tuaj nyob rua ntawm koj nplaj tug es koj qhov kws koj has lug zoo, ib qho mas yog qhov kws koj muab tshuaj zoo mas puab has xaav tuaj nyob ob peb qho nuav. Tsi yog tas puab laam xaav tuaj, yog qhov kws koj phab yaj has lug zoo zoo tes yaam nkaus puab lub cev muaj mob los yaam nkaus puab tug mob tub zoo lawm tes puab tuaj nyob ib ntus tes dlaab tsi tsi cuag lu lug zoo le, yog has lu lug zoo zoo lawm no tes puab nyaj tau thev tau. Tug yeeb nuav mas ua rua lub sab kub kub le, ua rua chim chim sab le, kom yog cov tuab neeg nuav has lug zoo zoo no mas puab has xaim tuaj nyob rua ntawm kws koj nuav ntev ntev es has lug zoo zoo xwb. Kuv ua tsaug ntau kws kuv tus muam koj tau has rua peb suav dlawg paub hos.